Paunan ko matatado. Anbalik ko nga mga desisyon. Nagabihang ka na liwat. Ano man doon yan, ha? Nasisina, ha? Oh, Nangangalimot ka na kung ano na ito mo pwede panginlabutan na ako na. Paninomdom, ha? Paninomdom. um, Papahinomdoman ko like ikaw. ala, on mic ngayon ako tap na la. Amo Oo, lagi so. Pero ako, mga feeling. Oh, ano Pero lagi ikaw, kita? pura. Mas mati pa daw pa Tapos ko. ikaw mada o paiyakan si. Sige. Nagabihang ka na liwat. Ano ba't yan, ha? Nasisina, ha? Oh, Nangangalimot ka na kung ano na't mo pwede panginlabutan na ako na. Papahinomdoman ko like ikaw, Sita, ha? Kung tub-tub, ano na't mo pwede panginlabutan na ako na. Gan kakontento nga, adlaw-adlaw, gin-uuli ko pa ikaw. Kung di lang tungo dito sa lapi, hain pang pagpakita, mo. Rodela. Angin ka pa nga na magpasalamat akon. Ako ito nagsalbar mo, hada akong nakarawdan. Diyan. Kaya ano nga sumugot ka man? Bubulok ka, good man. Nagbabalik-balik nila kita niya istorya. Maaram ka. Sumugot ako hasugod din nga sitwasyon tungod din sa lapi. Nakatawais. Nakatawa kay sa lapi. Ako hasugod din nga sitwasyon tungod din sa lapi. Kay kung di rito ko din sa lapi, kahit kung paigtimpo ay mo, waray katamuyin king itong akon uyab. Nailiwan lang ako. Maganda mat iklopo na. Sa ilo ko rin reklamo. Di rin lang kung tulad ng pagserbiya akong bigla. Diyos ko. Sakto bago din yung hakon naging desisyon. Tama ba nga ginsunod ko ang gusto na akong papayi nga agaron? Hain bahi Marino. Ano na naging bubuhatin nga lalaki? Kada tabi siton gabi, nawawara akong sapit. Bangin adila siguro sala. Wala naman diniha sala. Ay, hakusina, bangin laging gugutungan kumaon. Dili ko nato diniha ako nga tawo. Ginsingan ko na nga diri ako. Yan ang magdinuro. Oo. Kaon. Mali ubos dyan. Matudi niya ako nga tapo. Hindi ko na ginsing. Adi man mo. Oo, sorry. Bahon laging gugutungan ko. Si amo kusina na sigari. Hindi ko natudi niya ako nga tapo. Ginsingan pa nga diri na magdiniruhing kaon kaiton mga edad. Diri na. Ay. Ano to?
Bagan dito man ang kwarto ni Sita nga. Ani nga boses. Ngan... Oh, Diyos ko, di na ko pwede magsayop. Boses adon akong bana. Himarino ato. Animal. Kakalion ko. Di rin ni pwede nga iragin bubuhat akon. Di rin ni pwede. Ikaw good man. Adi ka, boss. Sunod ba rin, no? Amo na. Di rin bakit ay min ba? Ay, hindi mo din mari. Di rin na. Ay. Sige na, di rin na. Di rin na. Ay. Di na magdinaruhin kaon kay iton mga edad. Di rin na. Ano ato? Bagan dito ang kwarto ni Sita at nga boses. Ngan... Diyos ko. Di rin ako pwede magsayop. Boses na doon akong bana. Himarino ato. Animal. Kakalion ko. Di rin ni pwede nga di iragin bubuata akon. Di rin ni pwede. Marino, sir, mag-ina. Oh, Animal ka mo! Matilde! Mga traidor! Ma'am! Matilde! Asya nga yung nga permi ka nawawara basta tabis na. Kay nakani ka ngayon itong kwarto ni Sita! Matilde! Ayaw! Ano nga ayaw, ha? Ayaw! Ayaw! Man ikaw liwat nga babae ka. Kada ako itong imubuot nga gumagad ka akong bana. Ano? Salapi? Asya ba itong imulan at ito na akong bana? Ha? Dali na ko dali. Igbabagnus ko sa loob. Hindi nga imumadak mo. Base ni magnipis. Ano mamatayang kawad? Ampot ko na nung nakita himon akong bana. Nga puro ka man unta bilbil. Kita ka niya mo lawas, puro bilbil. Matilde, sakto na! Kakariko mo ka kita! Makaraw na katugusan itong village! Aw! Naawod ka ngayon. Niyan! Kay ano nga wari mo man tunaw na og sa ka pumatuli ni nga bagan balyer na. Ngan kawari mo naman la taste. Ito pa nga nawong, ito nga bagahin, nga babae ito ni mo ging kagaran. Ano ba ito ni mo nakita ni nga babae? Aniya api nga sugad-sugad, kaya ba ito? Moray mga tao ng shoes. Bagan! O, ano village na? Oh, village mga raw. Dami ka din Foreign din sa labot. Naawod ka! Makaraw na katugusan itong village! Naawod ka ngayon! Naawod ka ngayon! Makaraw na katugusan itong village! Aw! Naawod ka ngayon! Niyan! Kay ano nga waray mo man tunaw na ugsa ka pumatuli ni nga bagan balye na! Ngan kawari mo naman la taste! Iton pagod nga nawo nga iton imuging kakarat! Ano matuli mo nakita ni nga babae? Aniya aping nga sugad kay labay itong planggana? O iton imong bagat kinulob nga palwa nga erong? Ito niya erong. Iya erong. Aw, ilong. O ito niya erong nga bagat kinulog nga palwa. Gan, itong planggana. Lapad, Jen. Kay labay itong Lapad, planggana. lapad. Aniya, matuli mo nakita ni nga babae? Laba? Kay lapad.
Kapal ito. Oh, sorry. Kay lapad. Sige, aping kay lapad. Kay laba. Hilapad. Kay laba, kay lapad. Kay laba. Lapad. Kay lapad ba? Hitong planggana kay libat planggana. Lapad. Ah. Tun imo king kakarat? Pato di mo nakita ini nga babae. Gagaran, ani rap. Itong Oh, gagaran. gagaran. Pagod nga na nga. Kahilapan. Itong imo king kakarat? Ano ba ito di mo nakita ini nga babae? Nga itong iya aping sugad kahilapad itong planggana. Itong iro nga bagat kinulog nga palwa. Kira sita. Tabo nito kay naluluwa na. Anda man natin mga gamit. Yan na dahil niya gabi, mabaya ka din eh, hamon. Ano? Nga nino nagsiring nga mabayah ya? Dere! Ah, Papalayason mo ya? Para aato ka mo hagawas magkikita ka? Sugad! Turn ka, para ano? Para adto na kamo gawas magkikita. Ay, para ano? O mas kanay, para ano? sige na, yan na lang kita. Naawa. Sorry. Papalayason mo ya para ano? Para ano? Sorry. Kikita ka? Sugad! Turn ka, para ano? Ano? Papalay... Wala lang. Hagawas! Dere! Nga nagsiring nga mabayah ya? Dere! Nga nino nagsiring nga mabayah ya? Dere! Papalayason mo iya. Para ano? Para ato na kamo hagawas magkikita? Diri ka din maiwas sita, ha? Aani ka labali magtatrabaho. Ngan kada oras, susubaybayan ko na ikaw itong imo mga gios. Ngan tungodan imo paggagada akon bana. Pagbabasulan mo ini. Kay hihimuon ko nga impyerno itong imo adlaw-adlaw nga kinabuhi. Matindi. Ako mismo ito magsisiro sa imo. Han imo pag sinamok sa mukha amon. Ha? Mga amon. Na magtiayon. Ka magtiayon. Magtiayon. Sorry. Pero ito imo adlaw nga kinabuhi. Matindi. Adlaw nga kinabuhi. Matindi. Ano, sorry. Mismo. Nga kinabuhi. Adlaw nga kinabuhi. Ako mismo ito magsisiro sa imo. Imo pag sinamok kaamon nga magtiayon. Ngandaan ko di ko papahimat ko nan ha. Magkiya ka nga nito akon mga bubuhato na imo. Matigas ka la kay sisiguroon. Ano? Maigas. Maingas ka la. Ano ito maigas? O ba maingas ba? Ako Magkiya ka nga nito. Ako mga bubuhato na imo. Magkiya ka nga nito. Akon mga bubuhato na imo. Nito dyan, basta amo na ito, amo na ito. Akon mga bubuhato na imo. Maingas ka la. Kay sisiguraduhan ko nga mabil talang nga imo to nimo reklamo. Ngan ikaw lang nga ito maprepreso. Mama. Rodel, tikang yan na. Ikaw na ito makapot itong susi itong kwarto ni Sita. Para kung otro nga may pagbuhaton nga milagro, hindi nga babae nga itong akon ba na. Madali itong panginano nga era. Yes, ma'am. Diri pa kita tapos Sita ha. Sir. Ano ito na akong bubuhato? Sige lang. Ako nung bahala ini ha. Totoo yun tin eh. Dudugro. Aw, dugro ko ngayon niya. Drama effects. Okay, ma'am! Ma'am! Kaya ano nga tigdan mo mula ko nga gindugro ako, ginahalaban, ma'am. Animal ka! Kanina ka pa din na naglilinaba. Anong petsa na? Magluluto ka pa para ito na itong tiud-tuhon, Sita! Ma'am, kay damo liwatan imo gin palabahan. Gimpaubos mo manggudan nga tanan nga mga lalabahan. Aray! Nareklamo ka? Namatong ka sugad? Dirigad, ma'am, sugad. Kay hanhad to, nayakan ka man nga utay-utay yung kulay itong paglaba para di na ako gulanin ura-ura. Hanad to. Pero tikang ka umabuso nga babae ka. Ngan pumikat ka akon bana. Iba na. Diri ko ni ko tataganin anuman pa nga pribilehiyo. Pagtrabaho kay kabulig ka din he. O repon! Ma'am,
tugutin na gadla ko nga makabayad din nga iyo, ma'am. Ano? Ano? Maaram ako kung kay ano nga sugadin ito nimo pagdarakon. Tungod na ako nabuhat niya sa imo, ma'am. Maupay kay maaram ka. Ngan ugsaw ko ikaw palayason din nga animal ka. Papasakitan ko ikaw. Akay ka nga na magpasalamat nga sugal ito akong gibubuhatayin mo. Kay kun iba pa, bangin iging papreso ko na ikaw. O di nga ni, bangin napapatay ko na ikaw nga animal ka. Sige na! Dagmin na ito na yung paglabalita. Ngan pagluto ito na aton paningudtohan. Diyos ko. Ano ba ining nahitabo ka akon? Ano nga yan? Bumalik kay mama. Ayaw nga. Sabi mo yan. Wala pag gumuwas day. Ano ba ining Ano ba ining nahitabo? Ano ba ining nahitabo ka akon? Oo nga yan. Pumalik kay mama. Ayaw nga ayaw gud pagsarihin paglayas din ha. Kay patong-patong nga kasi itong na ako nagsasampahin mo. Papapaningawaton ko ikaw tugtog nga mapriso ka. Salit paghulat, pag-antos, kung saan ako magdesisyon paghatag ito ni mo kagawasan. Imo tatay. Ay, waray sa lapi. Ada ka na daw sa itong nga mo pagginhaway nila arom. Di nga ni sige ito mo pagkinita ha atong atabay. Ay, nababara ka manggod ako, kansita. Pero naman guriya kabulan nga waray buro bakasyon nga ni haaton. Anaton anak mismo nagyakan. Nandiriya basta-basta nakaka-day off. Kaya mo itong trabaho ay iagaron niya na. Usa pa, diriya naman dali-dali itong paglalakat itong nga pagtaga-COVID. Ay, basta ibagol ito na akong ginaabat. Kaya kung baga maaramla ako itong pagkadto sa syudad, ay makakadtugod ako. At akahaw, kunit baga, itong ahag baga diri ko tig papatapon hay mo. Kay baga, dirigya po na ko'y arahin pagpasyudan. Labi na diyan ang panahon nga baga, bati ko, makur itong pagsakay sa syudad. Mayroon daw mga, ano ito, tapi. Ay, nakakain ka na. Mayroon daw mga tapi. Ano ito? Baga bati ko, makur itong pagpasa kay syudad. Diri, mayroon daw mga tapi. Trapal o ano? May na daw mga tapi. Ang tapi. Ito ano sa wadini? Pagsakay sa syudad. Mayroon daw mga itong pagsakay sa syudad. Kay may na daw kuno mga tapi itong mga sarakyan. Ada kay asya na ini. Hulat na lakitahin kung saan uman maabot itong aton anak. Sita! Ay, so... Nagdayon nag. Ano na? Sita! Sita! Ma'am! Ma'am! Ani aga pa. Gibuisit mo na gud ako. Ma'am! Di rin na luwa tututut mo trabaho. Kita ka hini, ha?
Si Ringko, ayaw inigbabad, iningabado, kay gagamiton ko ini dayon. Ano nga naman initong langgana? Kaya siya ito imo tugon hakon, ma'am, kagabi. Nabaton ka pa. Ma'am! Ma'am, sakto na. Sakto. Nalino, Pisita. Diyos ko, bangin mamatay ni ka babae. Kargo ko pa. Diyos ko, kinanglan madarin niya ospital. Sakto, hitami. Mapabuli ko kan tami. Dadadon namon niya ospital, Hisita. Ma'am, waray po kabarakanhan na hitabukan sita. An iya kalinop, ma'am, in tugod nga gintutod kan po hiya. Ano nga gintutod kan? Pwede ba, doktor? Diretsuhan nala ako? Burod. Diretsuhan nala. Pwede ba, doktor? Diretsuhan nala ako? Ano niya kang doktora? Pwede ba, doktor? Ano nga gintutod kan? Ano nga Amo na kayo, lumuwan ni Jules. May... Ano nga gintutod? Ano nga Tutod kan po hiya. Tutod kan po Yan na hiya. nga, nawara di din page. 4. Gintutod kan po hiya. Aha? Ano nga gintutod kan? Pwede ba, doktor? Diretsuhan nala ako? Burod po hisita, ma'am. Ano? Oh, Ay, pasensya ka na, doktor, kay bagan nakalasan la ako. Animal. Di rin ako pwede magsayop. Ito'n akong ba na itong tatay yung gimpuburo din nga pipikat na sita. Kau makangangalas. Sakto. Hitomi. Rodel, ada. Hala, tami kanina anak ng linuwas. Okay lang to nito. Sige. Dili na lang Rodel. Sige. Okay, masing malit ito nga, ibalat nga kabulig, ang ibalat nga driver. Sige, Rodel na. Hala, tami kanina. Malas, kumakangangalas. Sakto. Rodel. Hiya ito'n makakabulig akon. Hiya ito'n makakasolbar ito'n akong problema yan na. Rodel. Ano, ma'am? Magpapatahap kami ni Sita nga magkonsuelo? Ngandiri la ito asya. Magbuburo di sita nga ikaw ito namay. Nagbuburo dada. Nagbuburo di Sita Magbuburo. na ikaw iton amay. Nagbuburod na kayo tapos. Ano? Nagbuburod din. Nagbuburod na. Ngandiri la ito asya. Nagbuburod hisita nga ikaw ito namay. Ano? Pero ma'am, ma'am naman, diro ko tayo itong nga babae. Dira ko mahiligin mga magtambo ka nagmubo. Baka naman itong tibod. Usa pa ma'am, mayroon ko man uyab. Irayo ko na isyota. Irayo isyota ako no uyab. Usa pa ma'am, tibod. Ka nagmubo. Dira ko mahiligin mga magtambo ka nagmubo. Baka naman itong tibod. Usa pa ma'am, mayroon ko man uyab. Irayo duyo. Bud. Usa pa ma'am, mayroon ko man uyab. Irayo duro si ito na akong uyab. 80,000 itong sulod hindi nga sobre. Ngandira na ito asya ito na ako nigahatagay mo. Sundon mo na ito nga tanan na gusto ko. Ha? Usa pa, di rin man ito nga nakahasta. Sigun na lang mga pirakabulan. Sa bagay. Mga additional gahapon ining income. Sa labi na yun eh. Sakto ka. Hain ka pa ito, di ba? Magpapatahap ka lang nga uyab ni Sita.
nga nakaburo na iya. 80,000 na. Plus pa, yung iba pang ako ni kakatagay mo. Sige ma'am. Okay, basta salapi. Okay ka ni. Wala Salamat. problema. Salamat. Damoy duro nga salamat. Ngan oo nga yan, ha? Pati akon ba na? Papatuuron mo nga may relasyon ka mo ni Sita. Ngan ikaw ito nakaburo na iya. Waray problema, ma'am. Madali lang ito para ako na. Utsinte magigod yung malagatak. Plus pati yung maghahatag, ma'am. Mga pera din maghahatag, ma'am. Naman, ayaw la. Basta maging masunuron ka la akon. Diri ka magmamahaya akon, Rodel. Ngan labahuton nga tanan. Ayaw na pagsugot nga magkakaupod pa hira imo Sir Marino nga ni Sita, ha? Ipakita nga nagsiselos ka. Sugan, ha? Pero ma'am, bangin masinay, Sir Marino akon, ma'am. Ayaw pagproblemahay imo, sir. Basta sundal ito na akong gusto. Nga tanan nga gusto ko mahitabo. Sige, ma'am. Basta, ma'am, ha? Ikaw itong bahala, ha? Ako itong bahala. Sige, ma'am. Maupay na lang ang makisalapi ni Rodel. Ano nga hero dito amay ton nga imo gimbuburod? Di ra ko natuo dito imo. Sigurado ko nga ako ton amay ton nga imo gimbuburod. Di ba? Diri kang nangingisog. Oo, bakit napapausap? Ano nga hero nito? Amay ito mo gimbuburod. Diri ako nato dahil mo. Ako, masing. Amay ton nga imo gim. Di ra ko nat. Ano nga hero dito amay ton nga imo gimbuburod? Di ra ko natuo dahil mo. Ako. Sigurado ko nga. Hoy, iti mo boses ko, bit matured. Oo. Ha? Kay, magpaparidaw lang ka mo ni Asawa Rapi. ka mo ni Marina. Ni Matilda. Matilda. Di ba kanina? Matilda ito, no? Oo, ano kanina. Ano ba Ano yun mo kay- ka na, Ano nga hero dito amay ito nga imo gimbuburod? Di ra ako natuo dahil mo. Ako. Sigurado ko nga ako itong amay ito nga imo gimbuburod. Tora ko, Marino. Irodel itong tatay nga ako ni Genpoporod. Oh, Diri ikaw. but mo igpasabot nga. Marino, hahain ka na baliwat. Diri amo. Diri. Pag-isog, Matilde. Ay ka naliwat. At tawag sina, Marino! Kasi na nga ni Matilde, magbugti doon. But mo igpasabot. Diri ikaw. But mo igpasabot nga. Marino! Ah, Animal ka! Hain ka na liwat! Marino! Marino, aw sir. Kinbibiling ka na ni Ma. di pa kita tapos pag-istorya. Babaligon ko ikaw. Kinahanglan sundon ko ang ngatanan nga gusto ni Ma'am Matilde. Kay kundiri, igsusumata ko kanda na ang tatayan ni tabuha kundi niya siya. Diri ko gusto nga mabarakay ton mga kalagsan akon. Usa pa, tinuod man nga nakasala ko kan Matilde. Salit kun ano man itong sirot nga gusto niya, nga igpatawa ako. Kakarawaton ko. Diyos ko. Ano daw na itong mga masunod nga plano ni Ma'am Matilde amon ni Rodel? Ngin ano daw lagi hapon itong may... amo na. Gihapon. Ngin ano daw Matilde amon ni Rodel? Ngin ano daw lagi hapon itong may tatabo amon ni Rodel? Waray kami relasyon. Pero tungod ang desisyon ni Ma'am, tigda nga naging kami. Ngan hiya pa ang gimpagawas ni Ma'am nga nakaburod ha ako.
Nahingalimot lugod ako ang ginsusugo ni Rodel akon. Tungudan, pag pinanhunahunan kimpuhat ni Mama Tilya akon. Pero hindi ka na masulubon yan, ha? Kaya no, tungod nga waray na din yan imo kapit, nag-asawa na? Pwede ba, Matilde? Sakto na. Pagkakapira ko ba ikaw, Sid, niya nga waray maging kami ni Sita? Aw, lugar ano naman laad to nga ako naabdan nga natungbaw ka kan Sita? Iging katuman? O ano, nag-inop ka tabi sa kagabiyon, di ka nga aton kwarto, naglinakat ang aton kwarto ni Sita? Nga nagbuhat ka mo yung milagro? Sukat! Matilde. Uwata tim apoy, Marino. Ako di rin ako mauuwat. Ngan saksi ando ako nga mata, Marino. Saksi ko na nung gimbuhat, nga pagluro nga akon hadto nga Sita nga pipikat. Salit, ayaw ako niyo baga paglinuro nga ha? Kay manglas. Ayaw Kay nga, ayaw manglas. las. Para. Ayaw ako niyo baga paglinuro nga pa kay manglas. Manglas nga ni ako iyo. Sabi. Salit, ayaw ako hadto nga Sita nga pipikat. Salit, ayaw ako niyo baga paglinuro nga pa. Kay mga las nga ni ako iyo. Pariyo ko kamo igpapapreso. Nakakabati ka? Diin ka naliwat ka, tip. Kaya kumita kayo mo, ginuyam ka. Waray ko yi. Diin ka naliwat ka, tabis eh. Anong propaganda? Ha? Ubog ka pagod. Kada naman di mo labot kung umot ako nga ni nga hultok. Ha? Oh, Nakakalimot ka na da kung ano kita. Mag-ano kita? Ano kita? Kung mag-ano kita. Mag-ano kita? Umabot ginsugad. Umabot sugad nga punto. Kung ano kita nga umabutin ng sugad nga punto. Kung ano kita. Ako nga ni Ano kita? pagod hultok. Amo na Ha? Kalimot ka na da hultok. Ha? oh, Nagkakalimot ka na da kung ano kita umabutin sugad nga punto, ha? Hoy! Otro ko'y ko nga papay mo at ngunan Sita, ha? Horay kita relasyon, ha? Diri kita mag-asawa. Kung umabot man kita yung sugad nga punto, tungod la ngan, anay, tungod la nga, Kangayan mo pagbayaran. Tungod, kung umabot man kita yung sugad nga punto, tungod lang ang kaangay mo pagbayaran ni mo sa lang buhat kan Ma'am Matilde. Iton pinaagi akon. Nabati ka? Ha? kaya nung aging patuo mo man ako nga mag-asawa kita. Ngan labaw ito nga tanan. Kinggamit mo ako. Bisan diri man kita mag-asawa. Tungod imo kapipikat. Iton imo ka makatol. Rodel, Kung diri ka naman da ako nga pangog. Wala kita relasyon. Pero sumugot ka nga maglungod kita. Kaya ano? Kay ano nasa... Kaya ano, naasak ka, naasa, mababaw no? akong paghihugmay. Burudlag man ini nga mga litra. Ano ba ni? nakukurek ini. No, pero na, asa. Kaya ano? Okay na, pagkukuhan ito. Kay ano mo pag-asa? Kay ano na nga? Kaya ano, naasak ka, may babara akong paghigugmay mo. Pero sumugot ka nga maglungod kita. Kaya ano? Naasa ka nga may babara akong paghigugmahay mo? Ha? Oh. Wah! No way. Rodel, Di na nga ni Ma'am Matilde maghatagakon.
Tapos, quits na kita. Quits na kita. Ang babayaan ko na ikaw. Salit. Uy, Sita ha. Ayaw pagdaong nga mahuhulog ita akon balatian na imo. Nang magsiseryoso ako imo. May babaro akong pagkikugmay mo. Ayaw ito paglaom kay harayo ito may tabo. No way! Maram ka, Sita. Nagpapanubran at imo parayaw. Nag-aangalimot ka na itong limitasyon, ha? Diri kita mag-asawa. Dengan lagi tayo nga sitwasyon tungudan imo pakasalakan, Ma'am Matilde. Angay ka pa nga ni magpasalamat ako nga sumugot ako nga magluhon kita. Salbaron ka, haimo ka raw na naging buhat. Kung gusto mo nga diri kita mabuking imo kalurungan. Nang kung gusto mo nga magpabilin ako ay mo kiliran, ayun ang damon arte. Ayaw na pag-iluhin sobra pa iton akong pagtagarain mo kay tub-tubla kita din Aani ako tungkol din salapi. Nabate ka? Salapi! Nga naani ka. Tungudan da ko mo nga sa langing buhat kanda Ma'am Matilde nga Sir Marino. Nagkakaintindi ba kita? Ayaw pag-sir nga. Naigog makalaghapon na ako na. Nahigugma ka na ako. Ay na. Kay diri niya ka. Dire kay iya man. Amo na. Amo na. To kay gin iya man gin babad trip. Alam iya man ikukuan na. Di ba gin speaker Nahigugma niya ka sir? na. Oo. Ano mahigog ba ka lagi? Pag-sir, amo kaintindi na. ba kita? Ayaw pag sir nga nahigugma ka na. Kaya ako ba ako gipapabatik niya nga nahigugma. Amo Iya na. buat mahigog man naman na iya. Ano gin babad trip bay aw gin ano nga nito? Gin Yan kukuan daw, ba ano, yan yakot babad trip? nagdi... Nagkakaintindi ba kita? Ayaw pag-sir nga. Nahigugma ka naghihapon na ako na. Oh. Sa bagay, hinubalo ulit diri may babarong paghigugma ako na. May ikaw pa daw la. Ay! Makaturog na lang ako. Diyos ko. Papalulos-dos na lang din Kinsisirbihan ko iya. Ito nga puste. Naglalaba ko ito iya mga panapton. Nginlabaw ito nga tanan.
iya ko gindudod ka. Tapos, walay kami. Dili kami mag-asawa. Sakto ba ini nga akong kinsudlan? Sakto ba ini? Kay sakto gudot ito nga mo, ano ni? Kay sakto gudluwat ito nga desisyon ni Pero Rodel Joel nga ng sita. sita, sera mo na. Iton nga desisyon. Iba kasi kay sakto gudluwat ito nga desisyon ni Rodel nga sita. Ang ila asawahon ni Rodel sita kay burod naman ni. Pero, Ano na luwaton pero. Nagsiselos ka na liwat kay gusto mo imula adto nga sita nga makatol na babaye. Ayaw na gud kita marino. Nakilala na ako imo. Nadiri ka nga magtimpo ra Rodel nga sita kay gusto mo ikaw la ito naghihinaraw adto nga babaye. saba ka di ikaw diya Matilde. Sama! Kay ano? Kay naman tutuoran ka na? Amo na ba? Namamatutuoran ka na, no? Saba? Namamatuuran. Kay namatutuoran ka na? Namamatuuran. Saba! Kay namatutuoran ka na? Saba! Baye. Saba ka di ikaw diya Matilde. Ay, Saba ka di ikaw diya Matilde. Saba! Kay namamatutuoran ka na? Ayaw ko pagsawaya. Kay sakto ta akong ginihina ka na imo. Nga, utro ko pa nga ni, masabdan ka mo hadtong babae. Mapapatay ko na gud ka mo. Duha na kami ni Rodel nga maglalanat-lanat ha inyo, Ay, matindi. bahala ka kung diri ka matuod. Ako niyan. Marino nga yan, Matilde na kinluan, sorry. Ako niyan. Bahala ka kung diri ka matuod. Ako niyan. Diri ka matuod. Ako niyan. Mapapatay ko na gud ka mo. Mapapatay ko na gud ka mo. Duha na kami ni Rodel nga maglalanat ha iyo. Ay, bahala ka kung diri ka matuod hakon. Bastahan mag-asawa ni Rodel ng sita. Ginutod ko na akon kalabutan kan sita. Nga ila. Mandiri pwede makasabot nga ikaw ito na may gibuburod hadto nga pipikat. Nga ako ang nagplano nga kunuhay. Mag-asawa hira Rodel nga sita. Diri ka makakasabot. Berto. Dimimingaw na uda konduro aton anak. Di kang lani mag-asawa. Wala na gud ini pakakauli nga niha aton. Pwede man kita bumisita iya dito sa syudad. Anong taman? Kadi naman kita baga iara magpasyudad. Pagtuman la kita habong to. Akay mapabud kita hapon umangkon. Pwede gihapon. Bisang gihapon ako. Gimimingaw ako ito na ako talaga. Salit kita na lang itong pakanto sa syudad para tagihapon makilala itong asawa, itong atong anak. Asya nga ni. Ay, unta ano. Buutan ito iya na asawa. Asya mo na niya kanisita. Hindi rin naman itong magbibinuway sita. Ano daw, saan naman kita makatasyudad? Maupay na tay kay kumani ka mo takloban. Ay, kayo, ginmimingaw naman good kami ni Haimo anak. Labi na kahim nanay. Pero, ano ni? Pero laugtukan. Ano? Ano? Dirig klaro nili. Sila na. Ugtukan labi na. Pero nila ugtukan. Permila Siya daw. Permila na og tuklabi na kon
Oh, amo na. Permila na Amo na tugtukan. Permila na ako. Gid Amo na na naman tugtukan. kami ni hay mo anak. Labi na kahim nanay. Permi na ito na ugtok, labi na kung nag-aagaw na itong kapawang ng kasisiro, itong kamasirom. Hey, Sita. Ginminga ugod akong duro ha imo anak. Hay man ton imo. Sita! Ha? Sita! Uy, hino di nga lalaki anak. Nag-iisog man hiya ha imo. Hiya, ito na akong bana. Ano? Nay, Ano? Ano? Hoy! Tira ino na lang yung pasulod ka niya akong palimatay, ha? mga kag-anak ko, Hira Rodel. Pagtuhay dida. Ano ba siya na kung imo mga kag-anak? Ha, Sita? Sigurado ka na? Asyel imbana? Hoy! Baga nagsayop la ini nga lalaki pag Bangin. aw. Ay, isa na eh. Ay, Kamot ka man. ay. Baga Hoy! Asyel imbana. Bangin nagsayop la ini nga lalaki pagsakop nga ni hininga panimalay. Ako pa na nagsayop. Bangin na mo nagsayop ang pagsulod na akong balay. Kawaray mo na batasan nga lalaki ka. Kami iton kag anak iton imo asawa. Tapos sasayon-sayon mula yung pagbaton-baton ha amon. Kasugat imo magiging pagtagad ha amon. Ay, susuwaray ko labot. Ay, pag ikaw ruli kita. Kay bangin ano ito na ako mabuhat hininga bastos nga lalaki. Panguli na kita. Tala na! Bastos ka gud nga lalaki ka. Badong, hulat ako! Nay! Tay! Madali ay la! Ano ang pagsugaran akon mga kag-anak? Wahay mo man baro batasan! Mawarayan ko na laburo batasan. Diri ako na yung nagkukurukan hira. Ato na. Rodel! Nanuutron ko, ha? Diri kita tinuod nga magtiayon, ha? Drama-drama lat aton ka magtiayon. Para salbaron ko lat imo mga kag-anak. Kala, haimo. Ayun. Diri kita tinuod. Drama-drama lat aton ka magtiayon. Para salbaron ko la ikaw haimo mga kag-anak. Ngan para diri magkinarag. Hiser. Hinarag, ruyag. Hinaruyag. Ngan pula ikaw haimo mga kag-anak. Ngan para diri magkinaragin sa lapi. Hiser marino ay mo. Nakakasabot ka? Ha? Rodel! Tabis na. Pero waray pa'y Rodel. Buwas na liwatin nga tao mauni. Dirikod man na sakto ni nga ako naging desisyon. Ang pagsugutan gusto mo itapo ni Mama Matilde. Dihado ako ni Perme. Diri asawa itong pagtagada ako ni Rodel. Pero iya ko king kakanin. Ginsisirbihan ko iya. Nakarawat pa yan sa lipiti kang kan Mama Matilde. Gagamit lang ko ini nga tao. Para iton iya personal nga interest. Di rin ni maupay. Salit. Angay ko na iniuton. Pero paunan hukuman ngayon ig-explikaran. Kanda nanay ang nahitabuhakon. Paunan o.
Ni Rodel na rin kawabot nga bagan may upod ba niya? May upod niya nga. Sakto. Sakto. Babae ito niya upod. Kikitaw ko daw. Oh. Dili. Nag-aagbaya ira. Nagharo ka ira. Dira ko pwede magsayo. Himari ini. Himari ini ang iya uyab. Animal. Bastos gudin nga tao. Bastos. Hoy! Namata ka ba mga yansita? Alayan lugod, ang dami kayong pagkaon. Rodel. Ano nga yan, oy? Sumatan ko ikaw, ha? Di kang yan, ha? Ani na ako, Himaref, eh. Maglulungkod na kami. Ano? Oo! Di ka man nadabungol. Mag-aasawa na kami nga ni Marif, eh. Daan ka man nga maram, Himaref, it akong mahal. Nga ni Marif, it akong tinuod nga girlfriend. Nga diri ikaw. Rodel. Ano pa man ito ni mo gintitinakdawan di ha, Cynthia? Again. Nga! Siyete! Siyete! Rodel. Ano pa man ito ni mo Rodel. Ano pa ba ito ni mo gintitinakdawan nga da ha, Sita? Bumati ka man ng saringan akong bana. Andami kamihin makakaon, kay ginggugutom na kami. Hoy, nganti kang yan na. Ako na ito ni mo magiging agaron. Ngan susundon mo ito nga tanan ko nga igsusugo. Ano? Oh, nabudlat man ito ni nga mo Oh. What? Oh, nabudlat man ito nga mo mga mata, ha? Mati pa ka ton gusto ito na kong bana, ha? Hoy! Dili ini nga mga lawas magpapauri po na iyo. Yan ikaw, Robert. Gihuwel. Diri ako, Robel, ha? Robel! Baliktat, bi. Baliktat, bi. Himo nga di. Di. Di, ha? Well, lawas magpapauri po na iyo. Ban! Lawas magpapauri po na iyo. Yan ikaw, Rodel. Gintatapos ko na ito na akong paghikalurong ha imo. Oo! Aangkunon ko. Subugot akong gusto ni Ma'am Matilde. Nga magig-asawa imo, dara nga gusto ko nagihapon makaalinggawas kan Sir Marino. Ngayon may nagihapon ako pagbata imo. Pero, hindi nga imo mga gimpakita akon nga pagtagad. Bullshit ka la. Bispinit ka pagbate. Nawara na ini. Nawara ini nga kapungot. Nawara ini ngan ngayon. Amo na. Ini nga nawara na ini. Bispinit ka pagbate. Nawara na ini. Ngan kapungot na ito nagpapabaw-baw din akong kasing-kasing, Rodel. Kamu itong paglungon hini nga igkasimpo, opportunista nga. Kasing, Rodel. Kapukot na
Ngin kamoy ton paglungon hiningaig kasi mo oportunista nga uyab. Hoy! Hoy, babae, makain ka! Wala pa kami daming pagkaon! Pagluro! Again? Pagluro? Kaon! Pagluro! Pa kami daming pagkaon! Paglugarin! Animal ka? Diri ka man pongkol! Di ba? Diri ka angay diri ka angay magsinugo. Pongkol. Usapa. Ka man pongkol! Diri ka man pongkol! Usapa, diri ka. Animal ka? Diri ka man pongkol! Ganun sa pa? Diri ka angay magsinugo. Kay mayor kay ng imong postura nga akon hinkabulig. Bastos! Babay na lang to nga, babay. Babay na lang to. Mas maupay man nga ni ngaya mismo an nagpahirayo. Wala na kita may problema eh. Ano nga wari magiging problema? Ano naman ang mga suhol ni Ma'am Matilde, ha? Wari na! Pornada. Ni Ma'am Matilde, ha? Suhol ni Ma'am Matilde, ha? Wari na! Pornada na! Yun lang. Ano ka ba, Dida? Katuspok ka di ka, katurog na. Ay, diri magud ako namumurayaw, Berto. Ato na permito na akong hunahuna aton anak, kansita. Pangin ko gimamaltrato na dito iya bastos nga bana. Papabulagon tayo at hisita ito nga iyawan nawangin. Nay! Oh, ha? Tay! May tao. Ay, anay daw. Ayun saba. Ha? Pag may nagtatawag ka aton, nanay daw nga tay. Ha? Saba anay. Kaya Pamati daw anay, kitahin maupa. Tay! ala. Ay, sakto. Tay! May dagod man. Nga di na ako pwede magsayop. Hisita, adi. Ha? Ay, dali. Kabuhat kita. Tapunta hisita, dali. Kabuhat. Sige, palagahan itong suga. Asya ngayon na ito ang gimbuhat hanimbana. Bastos, good adto nga imo na asawa. Animal. Diri ko yung asawa. Nay, tay. Ano? Ha? Oo, nay. Tay. Sugad man ko din eh. Kausak ko lang ito yung rodela trabaho. Nganan amon, agaron nga babae ang nagpaasawa ako. Ha? Tugudahan kay lang bigit ko hanamon agaron nga lalaki. Anay daw. Sige. Sayuri kami. Nalilipong man kami hinin. Sayuri daw kami kung ano ko na nahitaw. Bagan, di mo klaro amon. Sayuri kami, hala daw. Sugad din ni nay. Tay, ang nahitabo. Tatanga ka, good Rodel. Ano ang pagtugot nga mubaya ito nga pagkasita? Bibil mo na ito ni akon ba na kung makasabot na nagbulag na kamo? Ma'am, kaya mismo ang bumaya. Mabaya, kay diri man sakto ni mo pagdaraha iya. Oh. May nakapagod iba nga babae. Hino nga asawa at maaawil yung sugal ito nga sitwasyon, Pero Rodel. ma'am, kaya ma-review man lang tinuod ko na... Ayaw na pagrason nga na ha. Tatanga ka. Oh. Nganti kang yan na ha. Diri na ako masustento ay mo kada bulan. Manliwat, ma'am. Alam! Kay wari ka naman serbihang akong Rodel. Oh, ma'am. Nga nagbabalik ko dati ni mo sweldo din na dako nga balay. Paano liwat? Pero ay man lang ito, ma'am. Kuti, ay man lang ito. Meresi hai mo. Imbis na hayaan na ni mo sweldo, naglilipay ka pa. Ginbuhian mo man. Panginoon na yun ito, may nagdudurbel. Ma'am. Ano, ma'am? Walit makasipot, ma'am. Anong inyakan mo? Dako ka. Panginoon na yun ito, may nagdudurbel. Ay, islang na yan, islang, ha? Panginoon na yun ito, may nagdudurbel. Panginoon na yun ito, may nagdudurbel. Panginoon na yun ito. Panginoon
Panginanuan niyo! May nagdo-doorbell! Ma'am, please, igbalik ka na akong dating usildo. Sige na, kakatuin ko si Tyra. Hangin ko nga, bumalik ka ako, ma'am. Sige na, Buhataan na ito. Ngan asyalo dito na akong bubuhaton. Ma'am, adin may tuyo kan Sir Marino. Hino! Ay, beto ma'am. Oh, May naman ko nagreklamo kan Sir Marino nga gusto mag-ungaran sa purta. ha? Hino? Ayaw na pag tinahitahiya itong istorya, Madam Matilde. Ang nanay maninisita. Booking ka na ito ni mo paking direktor, hakinabuhi ito na akong anak. Ha? Kinihimo mga piyas ito na akong anak. Ginpasunod mo ha imo mga gusto. Bisan pa ano ito na akong anak. Pipikatan mo, Hoy! anak. Bisan pa anot akong anak. Waray mo katungod, banduhan kung ano ito magiging kinabuhi ni. Ano sa pa? Kung may da ka angay rindahan ito ni imo, uuragon nga ba? Kung may angin ka rin dahan, ito na iwan. Kaangay rindahan ito ni imo. Kung may da ka ano sa pa? Kung ano ito magiging kinabuhi ni. Ano sa pa? Kung may da ka angay rindahan, iton imo uuragon nga ba na? Dire iton akon anak. Hain ti mo makarga ba na? Kay magtutuhay kami. Kinahanglan ba ito niyan iya nabuhat sa akon anak? Kay kung dire, bisan la kami pobre. Maram kami magpapreso mga puderoso nga tao. Pareho iton imo ba na? Mana. Ayaw gad pagpaamutataso dito nga punto. Sige mana. Pag-isuran tayo mga upay. Waray man problema nga diri na susulbar, hin mo upay nga oro istorya, di ba? Suro sa manapot. Ay, agoy, maninig nga bata. Ano daw na itong sinabtan nga baga? Nakikikatatawa naman iniha akon. Ay sus nanay, duro inihing kabibo nga akon anak. Bisan pira palaya ka bulan, maaram na ini makigistorya nga bata nay. Ay siya nga ni anak, nakakaliaw. Nakakatanggal yung problema. Asya nga ni nay. Oy, adi na ako. Tay. Ako na mo iton pakuguset at apo. Kade ito. Paghimsaw anay nga to, di kang kagawas. Tapos na, ug sa ako sumakob, naglimpyo na ako, nag-alcohol pangan ako. Ay sigurado ka ha. Oo. Uri na ba, mga tuliton aton apo. Hagoy, kay tuod gad, haroy. Tapos nagpanimsaw nga nag-alcohol pa ako. Ano Ay, pa man? anay daw. Uy, ito nga imo bongot. Ah. Tusari na iton, kay bangin pagharok mo, magkarasya ito ng bata. Hasos, itong ba Ay, sus, magkuhan? Oh. Gigisaran ko naman ito. Totoo na lahiran nanay ng Ano tatay. Naman. Nag-enjoy ko din maupay ha irap po. Nay, tay, Kaya ano, ha? Anak, kaya ano? salamatin madamo ha iyo. Ito na ano? Iton ano? Han iyo pag-intindi. Ngan pagkarawatan ako naging akong sitwasyon. Che, karawod. Desisyon na. Desisyon na ito, no? Makarawod. Che, pagkarawat. Han iyo, Ito na ano? Iton ano? Ito na ano? Iton ano? han iyo pag-intindi. Ngan pagkarawatan ako naging sitwasyon. Hahay anak, dinihabaw-baw iton kalibutan. Wala'y mga perpekto nga tao.
nga tanan kita nagsasayo. Ay, sakto ito yung nanay. Isa pa, pamilya mo kami. Mga kag-anak mo kami, ngandiri kami mailubin pagsalikwayain mo. Amo na, yan usa pa. Magdian iton among baga kabiduhan mga nahitabuhay mo. Ay, nakita na nga ni kami iton amon apo aba daw. Hagoy, nawawaraan nga tanan nga kabido. Pati mga problema, tanggal. Asya na, salik. Ika di naman ha, kita ka po, baga nangangalimot na. Ako naman takugosa. Baga, nililipat-lipat mo lang balitaw ako. Gusto mo liwat sa lohon na litak ako, ano? Sige, sige. Para waray lugi ha aton nga duha. Oh. Kita na lang nga duha itong pagkugo sa iya. Hala, Kay hala, sige. Usa. Agoy! Abay! Baga nabik na liwat ini baby night ay. Naayon niya iyo.